Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, geutanyoe pada malam nyang mulia nyoe ka lheueh geutanyoe keureuja ibadat malam nyang ke-10 Ramadhan. Seumoga ibadat nyang tanyoe keureuja nyan talakée bak Allah beugeujok keu pahala sebagaimana pahala nyang ka geujanji-janji oleh Rasulullah sendiri. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ramadhanu awwaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan niran." Oleh Nabi peugah bak saboh hadis, awai buleuen Ramadhan mendapat rahmat. Karena sesuai dengan hadis Nabi yang lain, "Idza kana awwalu lailatin min Ramadan, yanzurullahu ilaihim birrahmah. Wa man nadharallahu ilaihi birrahmah, la yu'adzibuhu ba'dahu, la yu'adzibuhu ba'dahu abada." Oleh Nabi keu mata boh hadis laén, apabila trok awai malam Ramadhan, Allah geukalon keupada hamba-hamba Gobnyan, khusus hamba nyoe umat Muhammad. Ya, nyoe karena geujok keulebihan nyoe khusus keu geutanyoe umat Muhammad. Apabila trok awai Ramadhan, geukalon oleh Allah keupada umat Muhammad, geukalon deungon rahmat. Teuma barang sigasoe geupeugah lé Nabi nyang ka geukalon oleh Allah keupada ureuëng nyan deungon rahmat, la yu'adzibuhu ba'dahu abada. Hana geuadeueb lé ureuëng nyan lé Allah seusudah geukalon nyan sabe-sabe. Nyan meunan awai malam Ramadhan. Oleh karena nyoe kheueh hadis Nabi laén geukheun, "Ramadhanu awwaluhu rahmah." Jadi meunan trok awai Ramadhan, nyan geutanyoe ka meuteumé rahmat. Jadi ka geukalon lé Allah kepada geutanyoe, kalon deungon gaséh sayang. Keulebihan kalon gaséh sayang, hana geuadeueb lé lé Allah lé nyan sabe-sabe. Keumudian, wa wasatuhu maghfirah. Nyan teungoh buleuen Ramadhan meudapat ampunan nibak Allah. Nyoe geutanyoe insya Allah mulai malam singoh ka jitamong dalam teungoh-teungoh Ramadhan. Nyan meuteumeung maghfirah nibak Allah. Pakon seusuai lagée hadis bunoe cit nyang khusus geujok ulée Allah keu umat Muhammad, wasani nyang keudua nyang khusus geujok keu umat Muhammad, ya'murullahu ta'alal malaikata bil istighfari lahum. Jadi geupeurintah ulée Allah bak malaikat-malaikat yue lakée amphon keupada geutanyoe umat Muhammad. Bak malaikat, ulée Allah geupeurintah yue lakée amphon keu geutanyoe. Teuma meunyoe malaikat lakée amphon, nyoe geuteurimong lé Allah. Nyoe teumasok khusus nyang geubri keu geutanyoe umat Muhammad. Jadi geupeurintah cit lé Allah bak malaikat yue lakée amphon keu geutanyoe. Maka jih teungoh-teungoh Ramadhan maghfirah, meudapat ampunan nibak Allah. Seulaén deungon lewat ibadat droe geutanyoe, deungon geulakée amphon uléh malaikat-malaikat, geupeurintah lé Allah. Kemudian, wa akhiruhu itqun minan niran. Akhé Ramadhan geupeumerdeka geutanyoe daripada seuluruh apui-apui nuraka. Jadi, meusaboh nuraka geutanyoe hana geupasoe deungon abéh Ramadhan. Sesuai cit deungon hadis Rasulullah, oleh Allah geujok khusus geutanyoe cit, geukheun lé Allah, "Bagi syeuruga." Ha, peue kheun lé Tuhan, "Hai syeuruga, ka jeuet gata siap-siap droe. Ka jeuet gata peutari-tari droe. Nyoe akan tamong hamba-hamba Lôn ataupun umat Muhammad bak gata." Geukheun lé Tuhan, "Tuba li'ibadil mu'minin hum auliya'i." Bahagia that-that, ya, kheun Tuhan, bagi hamba-hamba Lôn nyang meuiman, nyang mereka nyang keuh aulia-aulia Lôn. Jadi nyoe khusus geubri keu umat Muhammad cit. Maka jih deungon akhé Ramadhan nyoe ka geutanyoe merdeka daripada seuluruh apui-apui nuraka. Jadi meusaboh nuraka, nuraka ban tujoh boh nuraka nyan meusaboh han pasoe geutanyoe. Maka nyoe mulai malam singoh, ha, nyoe ka itamong dalam maghfirah. Ha, meunan cit geutanyoe nyang keuleubihan tarawih malam nyoe, malam nyang ke-10 Ramadhan. Geubri uleh Allah ureuëng nyang tarawih malam ke-10 dua boh keubajikan. Keubajikan di donya dan keubajikan uroe akhirat. Ha, pakon meuteumé keubajikan nyan? Kareuna geutanyoe ka tamita ridha Allah. Hai deungon ka tatem ibadat geutanyoe lam buleuen Ramadhan, ka meuteumé geutanyoe ridha Allah Taala. Jadi ngon meuteumé ridha Allah, maka disinoe kheueh meuteumé geutanyoe gét di donya, gét uroe akhirat. Gét uroe akhirat nyoe kheueh tamong geutanyoe dalam syeuruga. Maka nyoe antara laén keuleubihan-keuleubihan nyang geubri uleh Allah, nyang khusus geubri keuleubihan nyoe keu geutanyoe umat Muhammad. Ha, seudangkan umat-umat laén nyang keuleubihan lagée nyoe hana meuteumé. Maka lagée janji-janji Rasulullah, maka geutanyoe beubeutôi-beutôi dalam ibadat nyoe ikhlas kareuna Allah Taala. Ha, seumoga ibadat nyoe trok pahala-pahala lagée geujanji oleh Nabi tanyoe sendiri. Kemudian, keuleubihan tarawih malam singoh, malam nyang ke-11 Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih keu malam nyang ke-11, yakhruju minad dunya, akan teubiet gobnyan nibak donya, maksud jih singoh watée wafeuet gobnyan, watée meuninggai gobnyan, yakhruju minad dunya kayaumin wulida min batni ummihi, lagée uroe nyang geulahé dari mak geutanyoe. Ha, nyoe keuleubihan malam singoh. Jadi geubri uleh Allah keuleubihan malam singoh, teubiet geutanyoe nibak donya, deungon arti meuninggai geutanyoe ka geutampôh mandum dosa-dosa, peureuséh hana dosa geutanyoe lagée ban lahé bak mak. Ha, kemudian seudeukah ikhlas teuh malam baroe, malam 9 Ramadhan, berjumlah 2.910.500 rupiah. Ha, 2.910.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.